Halo sobat semuanya, salam jumpa kembali di Red and River. Kali ini saya mau mencoba memvideokan masang stiker ya untuk R15P3. Ini yang kemarin di revamp sudah selesai. Sekarang kita akan coba pasang stikernya. Ini asalnya bodinya warna merah ya, namun diganti warna silver di revamp ulang. Ini untuk stikernya sendiri, untuk tipe R15 seperti ini, dia belum ada yang KW-nya. Kita beli di Yamaha yang originalnya itu kurang lebih sekitar 190 sampai 200 untuk full body. Kalau misalkan masang stiker yang orinya mungkin lebih nyaman dan lebih enak karena presisi dan tentunya sangat akurat, jadi lebih mudah. Ini saya pasang bagian sebelah kanan terlebih dahulu. Ini kalau bisa plastik yang bagian pelindung stikernya jangan lo dicopot ya, sebelum benar-benar rapi. Karena kalau misalkan kita plastiknya itu kita copot, kita lepas gitu, dia susah masang ininya. Kalau misalkan terjadi kesalahan, dia tidak bisa dibuka lagi. Jadi lebih baik jangan dulu dilepas plastik pelindung. Kalau benar-benar sudah presisi, baru kita lepas. Sekarang saya putar terlebih dahulu motornya untuk memasang bagian sebelah kirinya. Ini saya sudah pasang bagian pairingnya karena saya potong biar tidak kelamaan, dan tinggal pasang bagian bawahnya, undercoil. Nanti kita tinggal video reviewnya yang selesai pasang stiker full body. Dan ini sudah selesai. Kita pasang semuanya full body. Dan inilah hasil setelah kita revamp dan setelah kita pasang stiker juga. Seperti ini. Terima kasih.